T-Snore par Timothy. La solution au problème de ronflement. Développé par des chirurgiens dentistes, T-Snore est le résultat de plusieurs années de recherche sur les problèmes de ronflement et d'apnée du sommeil. Comment ça marche ? La plupart des ronfleurs respirent la bouche ouverte, laissant tomber la mâchoire inférieure et la langue vers l'arrière, rétrécissant ainsi les voies respiratoires. T-Snore maintient les mâchoires fermées afin de rétablir une respiration nasale. Par ailleurs, il propulse légèrement la mâchoire inférieure vers l'avant et maintient la langue vers le palais. Cette triple action facilite la circulation de l'air et stoppe efficacement le ronflement. Quels avantages ? Contrairement au système existant, T-Snore offre plus de confort car il est moulé en un seul bloc dans un silicone d'origine 100% naturel et biocompatible pour éviter les allergies. T-Snore a été conçu pour s'adapter à tout type de mâchoire et offre une souplesse et une élasticité pour votre plus grand confort. N'attendez plus, retrouvez un sommeil de qualité dès les premières nuits.